chu nono na ye akaya ashe khek tui makha na ye bo na baya shna mai hor khana nono ani bagno nini nai tho gorono ang nai mang to mano hridina nini ya ang to luitiana nini nai tho gorono ang nai mang to mano hridina nini ya ang to luitiana nini no mong bo khochago shalburum no ma ang lewan shogo shna mai har khana no ani bagno nini nai tho gorono ang nai mang to mano hridina nini ya ang to luitiana nini nai tho gorono ang nai mang to mano hridina nini ya ang to luitiana chini ham jak ma bo lai bu ma ang shi thu ho hayung ganang gei no ko thoma sa jak nai chini ham jak ma bo lai bu ma ang shina shna mai hor khana no ani bagno nini nai tho gorono ang nai mang to mano hridina nini ya ang to luitiana nini nai tho gorono ang nai mang to mano hridina nini ya ang to luitiana Kapang ni kacu nono na ye akaya